мәдәниятле, йыр-моңға бай, ғашиҡ ҡыҙҙар-егеттәр Сулпылар бәйгеһендә ҡыйыу аҙым яһай. Беренсе тур артта ҡалды, хәҙер беҙҙе икенсе тур тағы ла матур-матур йырҙар, сәмле бәйге көтә. Быйыл 30-нсы тапҡыр үткәрелгән бәйгегә республикабыҙҙың төрлө төбәктәренән 224 ғариза килеп төштө. Уларҙан беренсе турға 51 йәш йырсы үтһә, икенсе турға бары тик иң-иңдәре генә үтә алды. Мин икенсе турға күңелле генә йыр алып килдем. Инглиз телендәге Dance Monkey көйөнә Айгөл Иҙелбаева шиғыр яҙҙы. Минең йырым «Йәмле йәйге каникул» тип атала. Образды әсәйем менән һайланыҡ. Теләгем финалға үтеү. Һәр ваҡыттағаса йәш йырсыларыбыҙҙы бик абруйлы, ғәҙел, тәжрибәле жюри баһаланы. Илнур Рамаҙанов, Нәзифә Ҡадырова һәм Венер Камалов. Венер ағай, икенсе турға ҡатнашыусылар нисек әҙерләнгәндәр? Әлеге бөтәһен дә тыңлап үтмәнек, шулай ҙа әйтә алам, үҫеш бар. Бик күп яңы йырҙар, шуныһы ҡыуандыра, махсус йырҙар яҙҙырғандар, кейемдәр тиктергәндәр, әҙерләнгәндәр күбеһе. Һәм уларҙың күбеһендә мин хатта тауыш шығарында үҫеш күрәм. Был иң ҡыуандырғаны шул. Алла бирһә, иң-иңдәрен һайлап алып финалға сығарып тип уйлайым. Бындай текә проектта ҡатнашыу бәхете һәр кемгә лә эләкмәй ул. Шуға күрә дуҫтарыбыҙ был эшкә бик яуаплы тотонғандары бик күренеп тора. Уларҙың араһында буласаҡ йондоҙҙар ҙа барҙыр әле. Сулпыларҙа ни өсөн ҡатнашырға булдың? Мин Сулпыларға килдем үҙемде һынап ҡарарға. Ә һин нисә йәштән һәм нисек йырлап башланың? Мин 7 йәштән йырлап башланым. Беҙ ижади ғаилә. Ҡустым да мине менән Сулпыларҙа ҡатнаша. Бөгөн икәүләшеп съемкаға килдек. Ә ниндәй йыр алып китерҙең? Бәхетле баласағым тигән йыр алып килдем. Уны Мутал Рямов яҙҙы. Көйөн Гөлдар Ишкубатова. Был йыр миңә бик тә оҡшаны, тауышыма тура килә. Был йәш йырсыларыбыҙға беҙ бары тик ҙур уңыштар ғына теләйбеҙ. Ҡыҙҙар, егеттәр, ә һеҙ нисек уйлайһығыҙ, кем быйыл гран-при яулар икән? Сулпылар бәйгеһенең финалын мин ҙур түҙемһеҙлек менән көтәм. Һәр ҡатнашыусы өсөн янып көйәм. Дуҫтар, һеҙ ҙә был проект артынан күҙәтеп барығыҙ. Азаль Хөсәйнова, Шамил Каримов, Тау-Тау хәбәр өсөн.